Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide freida 25 februari 2022. Begi wakti. 00 yuru go miti 24 yuru. District Curaçao, Aruba, Sint Maarten, CAS. A dei wortu: Masra e sorgu taki a pipel fu en e kisi en leti. A e sorgu den knekti fu en. Masra e sorgu taki a pipel fu en e kisi en leti. A e sorgu den knekti fu en. Psalm 135, vers 14. A leri wortu: Den sma di abi wan tranga angri fu de bun ini Gado ai na blesi sma. Bika a sa gi den san den wani. Ete wan tron. Den sma di abi wan tranga angri fu du bun ini Gado ai na blesi sma. Bika a sa gi den san den wani. Mateus 5, vers 6. A singi fu tide: Blesi fu den suma sili, di angri reti èn di firi drei watra fu gerechtigheid. Den sa kisi ala sani, bikasi Yesus Kristus wani fu gi pardon èn zaligheid. Yesus ben pina tru, èn a ben bari tu mi drei watra. Ma di a go na hemel so, a kisi ala glori tu. Blesi fu den suma sili, di angri reti èn di firi drei watra fu gerechtigheid. Den sa kisi ala sani, bikasi Yesus Kristus wani fu gi pardon èn zaligheid. Yesus ben pina tru, èn a ben bari tu mi drei watra. Ma di a go na hemel so, a kisi ala glori tu. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa, blesi.